Awe nos tabata tin un kombersashon di mas o menos un 45 minüt ku e formadornan. Nos a trese diferente punto ku ta un preokupashon eigenlijk tantu pa FTA òf ya no mas no tantu pa FTA pero pa esnan ku FTA ta representá e klase trahadó. Vários punto entre otro puntonan di nos problema ku skarsedat riba riba e merkado laboral entre otro. Tambe ya kosto di bida kon pa òf nos sugerensianan en todo kaso kon pa nos por tackle lokual ta e gastunan di biba aki na Aruba ku ta subiendo i tambe algun aspekto general pa ku pa ku trabou entre otro edukashon tambe ta puntonan ku nos a toka. Dus nos a purba di tòg bai mas general posibel riba e puntonan, duna algun sugerensia i ya sperando ku tambe bou di un gobernashon nobo nos por haya oido komo komo sindikato den desishonnan ku ta wòrdu tumá spesifikamente ku lo tin efekto riba e klase trahadó di Aruba. E tema di fleksibilisashon laboral ku ta anhelá den lokual ta e seno di komersio ta algu ku boso tambe ta teme p'e? Nos a kombersá un poko riba dje, nos no a bai hopi dip den esei. Mi ta kere den momentonan aki fleksibilisashon mi no sa ki urgensia e tin mirando ku bo tin un skarsedat. Dus na momento ku bo tin un skarsedat juist bo ke ofresé na un trahadó lo mihó posibel pa bo por haye komo bo trahadó. Dus mi ta kere den momentonan aki nos no por bai papia di hasi e preis di e produkto mas karo pa e trahadó por kumpr'é. Dus den momentonan aki ta juist bo kier hasi bo mes mas atraktivo posibel pa bo por haya trahadó i mi ta kere duna e trahadó mas seguridat posibel di trabou ta algo juist positivo pa bo haya trahadó. E hecho tambe ku tin diferente demora na DPL, Dimas, kon bos ta mira esaki? E ta na su lugá pa fleksibilisá DPL, Dimas? Kon kon tin ku midi lokual ta e forsa laboral ku nos tin riba nos isla kaba i na lugá di habri porta pa estranhero? Bon, mi ta kere no nesesariamente fleksibilisá, pero sí hasi e proseso mas efisiente. Den momentonan aki nos tin un grupo di trahadó ku no ta dokumentá aki na Aruba. Ta importante pa nos por deal ku esei na promé lugá, pasobra kada trahadó indokumentá ku bo por hasi bisa un trahadó ofisial na Aruba ta un trahadó ménos ku bo tin ku importá. Di otro banda mi ta kere nos mester ta realístiko si i ta imposibel pa nos bai yena e kuponan di trabou ku tin ku nos mester awor aki nan òf ku ta habiendo awor aki nan sin ku nos importá un sierto kantidat di trahadó. Pero loke si ta importante ta ku nos bin ku un maneho konkreto di migrashon, no solamente un un toelatingsbeleid pero pa nos bin ku un migratiebeleid kompleto. Unda ku no solamente bo ta bo ta pone kiko eksigensianan ta pa e hende bin Aruba, pero tambe kon bo ta guia e hende unda bes e ta na Aruba en todo pa pa entre otro bo inburgering, su luga di biba etcetera. Dus e e ta praktikamente imposibel, sigur si nos wak e sifranan aki na Aruba unda ku eigenlijk bo tin un un poblashon ku na luga di krese ta birando mas chikito, e ta praktikamente imposibel pa bo por yena E kuponan di trabou, no solamente esnan ku ta habri awor aki, pero esnan ku ta bai habri den futuro. Nos mester kòrda ku Aruba su ta tambe ta enbehesiendo, loke ta na hulandes a wòrdu yamá vergrijzing. Nos tin, si bo wak e sifranan den e próksimo diesinku añanan, bo tin mas o ménos un 18.000 trahadó ku ta yega edat di penshun, dus ku lo mester bai laga e merkado laboral i tur e funshonnan ei lo mester wòrdu yená bèk. Pues nos mester bai bin ku un maneho konkreto, no solamente a korto plaso, sino a largo plaso, kon nos ta bai mantené nos ekonomia ta drai ku e trahadónan ku nos mester. Señor Figueroa, tambe e hecho di e poder di kompra, tur kos ta birando poko poko mas karo, e bestaansminimum, semper nos a skucha palabranan di diskushon, a yega ora pa ahustá e salario mínimo un bia mas? Bon, mi ta kere banda di ahustá e salario mínimo, nos ta, mi ta kere mester importante tambe pa nos wak kon nos ta baha e gastunan di e di e komunidat. Pasobra hopi biaha dor di ahustá e salario mínimo bo ta oumentá tambe e gastu di e empresanan ku despues ta bole oumentá nan preisnan, lokual ta hasi ku e kosto di bida ta bole subi. Dus mi ta kere e focus mester ta dòbel, no solamente esei pero entre otro papia riba redusí gastunan por ehèmpel di awa, redusí gastunan di koriente, lokual outomátikamente ta bai baha bo kosto di bida, lokual ta bai hasi ku loke bo tin ta yega pa hopi mas. E supsidionan kisas di algun di esaki di parti di gobièrnu? Entre otro, e supsidionan tanten ku nan no ta bai vertala nan mes atrobe den un oumento di produkto, esei ta wèlkòm pasobra atrobe e ta duna bo mas koopkracht. Esaki ta ta algun di e kisas deseonan ku boso a trese dilanti na e Sí, sí, gobernacion esakinan nobo? e tema aki tambe a wòrdu diskutí basta ampliamente ku e formadornan. Ya, ta optimista ku e lo skucha di FTA? Bon, atrobe, nos di loke nos a tende, en todo kaso awor bisa ku ta apresiá no solamente awor aki pero pa un futuro gobièrnu tambe e partisipashon di entre otro FTA, lokual pa nos ta importante pasobra nos atrobe tur e ta mihó pa skucha di tur banda promé ku tuma un desishon ku tuma desishonnan i despues skucha di nos. Dus unda ku nos por trese nos sugerensianan sigur nos lo hasi esei. Nos tin un obligashon pa ku nos membresia, FTA ta keda bisa e sindikato mas grandi i tambe e sindikato ku ta den tur sektor di nos ekonomia. Pues e ta importante pa nos tambe pa trese e vos di nos miembronan na gobernantenan.